أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Аллагьас нилъер мажлис къабулаб, баракатаб мажлисун батаги. Росдада, жамагӀаталда баракат лъеялъе, хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуне сабаблъун батаги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьун, гьев кӀодо гьавун, цинги тӀаде щвараб РабигӀул аввал моцӀалъул хӀурмат гьабун гьабураб данделъи, мажлис, мавлид бугелъул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, шафагӀат щвеялъе сабаблъунги батаги, Аллагь. РабигӀул аввал, нилъеда гьеб цӀар бахъарабго, гъоб сагӀат ракӀалде бачӀуна сурат, нилъеда ракӀалде щола, нилъеда лъазеги лъала, авараг гьавураб моцӀ бугин абун. Цинги мавлидалъул моцӀ бугин абун. РабигӀул аввал буго хӀакъикъаталда жеги гьеб гуребги кӀудияб кӀиго лъугьа-бахъин ккараб моцӀ. Гьеб кӀиябго жоялъул цинги гӀемер бицунебги рагӀуларо имамзабаз. Гьеб авараг гьавиялъул гурого, гьеле гьеб тӀаде цо гӀемер бицинчӀеб, рагӀичӀеб жо бицине бокьун буго къасе. ТӀоцебесеб авараг гьавиха, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемерисел гӀалимзабазул, тарихчагӀазул цинги пикруялда, гъозул рагӀиялда рекъон авараг гьавурав вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, РабигӀул аввалалъул 12-абилеб итни сордоялъ. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагасда гьикъараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я Бичасул Расул, дуца щай итни къоялъ кӀал кколеб абун. Гъос аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев дун гьавураб къо бугин абун. ГӀажаибаб жо, диналъул вацал. Гьал инкарчагӀаз абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги жив кӀодо гьавин абурабищила, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, мавлид ахӀилин абурабищила. Гьалихъа нилъер Муслимица бицараб хӀадис буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, живго гьавураб къоялъ Аллагьасе шукру гьабун кӀал кколеб букӀун бицана нилъеда хӀадисалъ. Конечно, гӀантав чиясги абуларо жив кӀодо гьавилан гӀадамазда. Аварагас гьеб цӀакъго-цӀакъ абилищха? Гьанже гьеб буго цо лъугьа-бахъин РабигӀул аввалалъ ккараб. КӀиабилеб. РабигӀул аввалалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьижра гьабуна Маккаяса Мадинаялде. Гьеб тарихияб лъугьа-бахъин буго, щайгурелъул гьижра гьабиялдалъун аварагас тӀоцебесеб гали лъуна исламияб хӀукумат, исламияб пачалихъ гӀуцӀиялъе. Гьеле гьеб жо букӀана бищунго хӀинкъарал къурайшиял. Бищунго хӀинкъараб гьеб жо букӀана. Гъоз хӀалкӀвараб къуват кьолеб букӀана, хӀалкӀвараб гъоз яхӀ бахъулеб букӀана, авараг Маккатул къватӀиве инчӀого тезе. Гъозда лъалаан, гъозда бичӀчӀулаан, аварагас Макка танани, жодохъа гъов ворчӀанани, гъосда сверухъ гъосул пикру цоял гӀадамалги данделъизе руго, гъосда сверухъ гӀемераб халкъги бакӀаризе буго, гъос абулебги, гъос бицунебги, гъосул берцинаб гӀамалги бихьун, гьелъ гъоз хӀалкӀвараб къуват рехун букӀана гьижра гьабичӀого тезе аварагас. Гьижра гьабурал чагӀа гьабизе лъугьарал, гьабулеб бугин абун рагӀарал чагӀазегицин нилъеда лъала тарихалъ бицун, гӀемер-гӀемерал асхӀабзабазе гӀакъубаги кьуна, гьезул чанго чӀвазеги чӀвана. Гьеб тарихияб лъугьа-бахъин ккана, цинги аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рес щвана Маккаялда букӀинчӀеб, Мадинаялде щвеялдалъун исламалъул тӀатун бицине, исламалъул рагьун бицине. Цинги гьединаб тарихияб кӀвар цӀикӀкӀараб хӀужа букӀиналъ, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб заманалъ, дов Абу Муса АшгӀари абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, хъвалеб буго ГӀумар асхӀабасухъе: «Я муъминзабазул амир, дур рахъалъа нижехъе рачӀунел руго кагътал, тӀад тарихго хъвачӀел, къо-моцӀго бихьизабичӀел», – абун. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабасул рекӀелъе пикру рехулеб буго цӀияб тарих гӀуцӀизе. Тарих букӀана, амма бусурбабазул цӀияб хасаб тарих гӀуцӀила абураб пикру бачӀунеб буго ГӀумар асхӀабасул рекӀелъе. Гьеб мехалъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, данбалеб буго асхӀабзабазда кин гьабилеб. Нужехъе буго кӀиго вариант, кӀигоялъул цояб тӀаса бищизе. Яги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьижра гьабураб къо, яги авараглъун витӀараб къойила абун. КӀиялъулго цояб тӀаса бище. Гьеб бакӀалдаги гӀалимзабазул, гъол асхӀабзабазул ихтилаф ккана, цояз абуна авараглъун витӀараб къо гьабизе бугин, гьеб цӀияб тарихалъул байбихьила абун. Цинги цогияз абуна гурин, гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьижра гьабураб къо гьеб цӀикӀкӀун гьекъараб гьечӀищилан абун. Гьанже гъодин ихтилаф баккараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гъолъие хӀукму къотӀана. Гъос абуна: «الهجرة فرقت بين الحق والباطل فأرخوا بها». Гьижра гьабиялдалъун батӀалъи гьабуна хӀакъабги мекъаб жоялдаги гьоркьоб, нужеца цӀияб тарихалъе, исламияб календаралъе байбихьилъе гьижраялъин абун лъазабуна ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьеб буго кӀиабилеб тарихияб лъугьа-бахъин жиб ккараб РабигӀул-аввалалъ. Лъабабилебги, дагьабги кӀвар цӀикӀкӀараб, гьеб жо ккола, диналъул вацал, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб дуниял, панаяб дуниял тей. Аварагас панаяб дуниял тана РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб итни къоялъ. Нилъеца цо пикру гьабе, кинабго жо заманалъулги, инсанасул черх, рухӀги, сундулго ихтияр Аллагьасухъ лъидал бугеб, авараг гьавураб къо, РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб итни сордо, гьижра гьабун Мадинаялде щвараб къо, РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб итни, аварагас гьаб дуниял тараб, РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб итни. ХӀикматаб къагӀидаялъха. МоцӀги, къоги данде ккезаби гъодинаб Аллагьасухъ ихтияр букӀун гурого кинха гъорлъ гьунзарес бугеб. Аварагас дуниял тана РабигӀул-аввалалъ, диналъул вацал. Гьанже Ибну Ражабица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго, аварагас гьаб дуниял тун накъулъараб мехалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазда кутакаб хӀал щванила. Цоял гӀакълу босун лъугьана асхӀабзаби. Цоял авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, накъулъун хванин абун рагӀараб мехалъ, гъоб хабар хӀеккезе кӀвечӀого, ракӀалъ хӀеккечӀого, гӀодор чӀарал чагӀи тӀаде рахизе кӀвечӀо гъозда тӀокӀалъ. Щиб гъозда абулеб, гъодинаб удар щун гъозе, захӀмалъун гъозда тӀаде рахизе кӀвечӀо. Цоги рукӀана асхӀабзаби, авараг хванин абураб рагӀараб мехалъ, хвечӀин абизе кӀвечӀел, уже мацӀ барал, мацӀ кӀалъазе кӀвечӀого лъугьарал. РукӀана асхӀабзаби авараг хвеялде инкар ккурал. Гьезда гьоркьов вукӀана ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀаб. ГӀумар асхӀаб лъугьана кӀалъазе, авараг хванин абурав чиясул жинца габур къотӀизе бугин абун. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гӀодов виччазавуна гъов, Къуръаналъул аятги цӀалун: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل». Гьев МухӀаммадги авараг тун батӀияв чи кколаро гьев. Гьесда церехун рукӀарал аварагзабазги дуниял тана, гьесги тезе бугин абураб Къуръаналъул аят цӀалараб мехалъ, ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гӀодов виччана. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинцаго бицун букӀана хӀадисалда: «إذا أصاب أحدكم مصيبة فليذكر مصابه بي، فإنه أعظم المصائب». Нужер цоясде балагь-къварилъи щвараб мехалъ, гьесда ракӀалде щва дун жидер аварагас гьаб дуниял тараб къо. Гьеб буго балагьазул бищун кӀудияб балагь абун, абуна аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадисалъул шархӀ гьабун КъуртӀубияс хъвалеб буго, цӀакъ битӀараб бицанаха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Авараг цинги Мадинаялде вачӀараб къоялъ кинабгӀаги жо нур бан букӀанила, Мадина шагьарги, сверухъ тӀабигӀатги кинабго букӀанила нур бан. Аварагас гьаб дуниял тараб къоялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадина шагьарги сверухъ тӀабигӀатги кинабго жоялъ чӀегӀер балеб букӀан, чӀегӀер бан букӀан, лъалеб батӀияб сурат хисун букӀанила тӀабигӀаталъул. Гьанже хадуб хъвалеб буго КъуртӀубияс, цӀакъ битӀараб бицани аварагас, нужер Нужеда цояб балагь щвараб мехалъ, ракӀалде щва жив жинца дунял тараб къо гьеб бугин балагьазул бищун кӀудияб балагьин абун. Гьелдасан кӀудияб балагь гьечӀила, букӀинзе гьечӀила къиямасеб къо чӀезегӀан, хъвалеб КъуртӀубияс, щайгурелъул, انقطع الوحي وماتت النبوة. ВахӀюги гьоркьоб къотӀанила. Нилъеда лъала Адам гӀалайгьиссалам ракьалде вачӀаралдаса нахъе, цинги чанги-чанги батӀи-батӀиял риваятазда рекъон, 144000 авараг, авараг вугегӀан заманалъ вахӀю ракьалде рещтӀулеб букӀана. Нилъер аварагас гьаб дунял теялъун къотӀана вахӀю, лъугӀана, тӀокӀалъ вахӀю бачӀине гьечӀо ракьалде. Хадубги хъулеб гъос авараглъиги хвана. ТӀокӀалъ авараг вукӀинзе гьечӀо. Ва гьединго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дунял тун иниялдалъун байбихьанила тӀоцебесеб ракьалде квешлъи бачӀиналъул байбихьи. Авараг вугегӀан заманалъ ракьалде лъикӀлъи рещтӀулеб букӀана, авараг накъулъиялдалъун тӀоцебесеб квешлъи байбихьараб, загьирлъараб байбихьи буго гьеб. Цинги гӀарабаз байбихьана, гӀарабал байбихьана исламалъа руссизе. ГӀарабал лъугьана цинги цоял лъабго гурони как баларого, цоял цинги рокъор ругегӀан заманалъ радалги къаси рокъор щвараб гурони, гьедин гурони как баларого, къад баларого, цоял лъугьана закат кьоларин абун, цинги кинабгӀаги лъикӀлъиги гьоркьоб къотӀана. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъулъун хадусал гӀемер къоял инчӀеб заман букӀана гъоб, Абу Бакарги ГӀумарги, радияллагьу гӀангьума, унел руго Умму Айман абулей гӀадан, нилъеда лъалаха, гьижра гьабулеб мехалъ авараг жиндихъ рещтӀун йикӀарай гӀадан ккола гъой, гъолъухъе щвезе гъолда хабар бицин авараг накъулъиялъул. ТӀахьазда хъвараб къагӀидаялъ, цинги цин живго Абу Бакар ракӀалда букӀанила инзе гъосда кӀвечӀила, гъоб хабар босун долъухъе инзе. ГӀумар витӀизехин вукӀанила, гъодигӀан къуватав ГӀумарха, гъосда кӀвечӀила, гъоб хабар бицун долъухъе инзе. КӀиго цадахъ къватӀир рахъанила дой гӀадан Умму Айманихъе. Долъухъе щвараб мехалъ, азда гъой гӀодулей ятанила, лъанила азда бичӀчӀанила гъолдухъ хабар щун букӀине. Гьеб мехалъ Абу Бакр ас абулев, радияллагьу гӀангьу, аварагасда лъикӀаб гьечӀищила Аллагьасда аскӀоб бугеб жо, цинги гьаб дуниялда бугелдасайила абун. Гьеб мехалъ гъолъ абулеб буго: «Я халифата Расул, я аварагасул халифа Абу Бакр асхӀабха. Дун гьеб лъаларого гуро гӀодулейги. Дида лъала гьеб аварагасде Аллагьасда аскӀоб бугеб жо гӀемер лъикӀаб букӀин гьаниб дуниялда бугелдасан. Кинниги дун гӀодиялъе гӀилла буго, зобалдасан вахӀю къотӀана, тӀокӀалъ вахӀю рещтӀизе гьечӀин абун. Гьеб буго дун гӀодиялъе гӀилла». Аварагас дуниял туялда хурхун гӀемер-гӀемерал руго, диналъул вацал, бицун тӀахьазда. Гьаб бакӀалда буго цо гьадинаб нилъ кантӀизе ккараб, нилъеца кӀвар буссинабизе ккараб цо момент, хасго лахӀзат. РабигӀул-аввал кколеб буго авараг гьавураб къоги, нигӀматазул бищун кӀудияб нигӀмат ракьалда рещтӀараб къо РабигӀул-аввал. Гьединго аварагас жинцаго абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, балагьазул бищун кӀудияб балагь ракьалде щвараб къоги кколеб буго гъобго РабигӀул-аввал, гъобго 12-абилеб итни къо. Суал: сундалъун цӀикӀкӀун, яги авараг гьавиялъищ нилъ рохилел, яги гъобго РабигӀул-аввал, гъобго 12-абилеб къо аварагас дуниял теялъунищ пашманлъилел, кинаб нилъеца гьабизе кколеб? Гьанже гьаб суал гьадин кьеялъул магӀна буго гьадинаб. Нилъеда лъала жакъа къоялъ гӀемер-гӀемерал руго раккун чагӀи, жодоца абулел мавлид бидгӀа бугин, аварагас гьабичӀеб жо бугин, кинабгӀаги бидгӀаги къосин бугин, къосинги жужахӀалъуб букӀунин абун. Нуж рохулел ратанани, цинги РабигӀул-аввал моцӀ авараг гьавураб моцӀ бугин абун, гьелдаса цӀакъ цӀикӀкӀун рекъараб гьечӀищ пашманлъизе гьебго РабигӀул-аввал, гьебго 12-абилеб къо аварагас дуниял тараб къо букӀиналъ? Диналъул вацал, гьеле гьеб кьураб суалалъ гӀажиз гьарурал чагӀи рихьана интернеталда. Нилъелъги баккулеб буго гьебго суал, ва кинаб тӀаса бищизе кколеб? Аварагги хун вугелъулха гьабго моцӀалъ. Нилъ цинги рохулел руго, нилъ мавлидал ахӀун рохалилъиялда руго. Гьанже нилъеца абухъе, жакъа бекараб хунуги гурелъулха гьеб, гьелъие нилъеде щвезегӀанго гӀалимзабаз жаваб кьун буго. ГӀицӀго цохӀо просто гъоб суал, цинги гъосги гъол гурес цогидазги кьураб жаваб, нилъедаго лъангутӀиялъ, гъодинал суалал кьураб мехалъ гъо инкарчагӀаз, мавлидалда инкар кколел чагӀаз нилъеда кколеб вагь уйилайил абун, авараг хвараб моцӀалъ щай нилъ рохизе кколел абун. СуютӀияс, рахӀимагьуллагь, гъолъие гьабулеб буго гьадинаб жаваб. أن ولادته عليه الصلاة والسلام أعظم النعم علينا. Авараг гьави гьеб нигӀматазул бищун кӀудияб нигӀмат бугила нилъее. Аварагас гьаб дунял теги, Аллагьасул бищун кӀудияб балагь бугила нилъее. Хадубги хъвалеб буго гъос. Нилъеда шаргӀалъ амру гьабуна, живго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъана, нилъее нигӀмат кьураб мехалъ, нигӀматалъул бицине. НигӀматалъун рохизе. Нилъеда живго аварагас малъана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀаде балагь, къварилъи, захӀмалъи щвараб мехалъ, цинги сабру гьабизе, руцӀцӀун чӀезе, жеги-жеги бахчизе гъоб. Хадубги хъвалеб СуютӀияс, нужеца хал гьабейила, доб лъимер гьабураб мехалъ, нилъеда амру гьабун буго шаргӀалъ гӀакъикъ кквезе, вас вукӀа, яс йикӀа гьабураб мехалъха. Рохел загьир гьабун, Аллагьасе шукру гьабун гъоб лъимер кьуралъухъ. Амма гъов лъимер хвараб мехалъ, гьитӀинго хвараб букӀа, дова кӀудиягӀун херлъун хварав вукӀа гъов чи, нилъеда шаргӀалъ щиб жого амру гьабун гьечӀо. Эл шаргӀалъул къагӀидабаз нилъеда малъулеб бугила нигӀматазе шукру гьабизе, балагьазе сабру гьабизе. ХӀасил, нилъеца РабигӀул-аввал моцӀалъ авараг гьавиялъул шукруги гьабун, рохел загьир гьабе. Хвараб моцӀги буго гьебго моцӀ. Бахче гъоб, сабру гьабе гъолъе, бицунге гъолъул, абулеб буго СуютӀияс. Диналъул вацал, нахъеги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, байрахъалда гъоркь нилъги, нилъер рокьаралги, нилъер чӀахӀиялги, нилъер устарзабиги дандеги гьареги, гьанир данде гьарулел киниги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.